Барыгытыгар уруй, эһиги просто Джу диэн каналы көрө олороҕут. Мин бүгүн Дьокуускайтан Бүлүүгэ диэри айаммын көрдөрүөм. Онно сыалым-соругум миигин как спикер, как артист, как иллюзионист выступайдыы ыҥырбыттара молодежнай фестивальга. Онно туох хайдах ааһарын бу видеоҕа көрүөххүт. Чордугут. Сылааскынан миигин ириэри Куһаҥҥын умаат миигин ситимниилиибин Мин ахтыбыт өйбүн сайыммын эйиигин Сүрэ көтө сылдьыахпын аахпакка күннэри түннэри мэниктэри күүттүм эрдим мин Чэ, икки чааһынан бу биир чайнойга кэллибит. Аһаан эрэ быһалаах. Киирэн кэтэрэн. Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын Бу маны ахтартан мин сылайдым Чаһаатыбыт. Мына артыыстар бааллар, диджейтер бааллар. Аһаан тотон баран бу дальше айаннаан эрэбит. Бикки туалеттаан бүттэ. Телутары сүрэппин тарыйары тутаммын ыламмын куһарыбын Тахсан эрэр күн уота күс биэрэн ылыахха Кыһыммыт өссө ыраах сылааска сытан сынньаныахха Киһилэри кэрэтэ түннүккүнэн түһэ Тылбытын мэниктэтэ кыратык ылан үктэ Уу сылаан сойуттар оргуйбут санаабын Бу маны ахтартан мин сылайдым Телутары сүрэппин тарыйары тутаммын Дьэ, эттэн час айаннаан Бүлүүбүтүгэр кэллибит. Манна киириэхтээхпит. Били сарсыарда 6 час буолла. Дьэ, таксибит барда. Сыа сиргэ кэлээҕи бүтэйбит. Эрбитигэр баран иһэбит. Да, охранник таҕыста. Оу, жесткий стадион. Оу, все, хаса үөрүү көтүү бөҕөлөрө. Айбын. Жесткий дьэ. Ебдиэ бардыбыт. Дьэ, утуйан турдубут бу биһиги. Арый тымныы оҕус эбит. Алда буоларча нормально. Выжить можно диэбит курдук. Тонобу билигин бу ас латахыахтаахпыт. Биир үспүт үс буолхачабыт. Дьэдьэй баар. Биир ырыаһыт баар, онно бу мин. Дьөрү билигин мин хайдах эрчиллэрбин көрдөрүөм һээп. Бу пробка, онно кинигэ. Олоҕун бу закладка сылдьар. Ону маннык уонна ааҕабын, уонна ааҕабын. Чэмиэх улаана бу мантыкам бу маннааҥҥы быччыгым хайдар уонна уступайдыырбар үчүгэйдик хаҥарабын иһин. Примерно көрдөрөм. Иллюзионный фейс-контроль. Часто фокусников приглашают на раут, развлекать публику перед началом официальной части мероприятия. Вот, короче, бу биһи аһыы Бу ми ютубка влог устаһадьабына һэ. Онтугар бу. Хасырда туран аһыы баран эрэбит. Манна хонон турдубут. Оксе, отчу кутук да. Сайыҥы вайб, сайыҥы вайб толоруулааҕа быһыдьар. Кини ыллыыр. Аха, онтон буолана создатель быһыдьар. Уонна Байбал Омосов диэн баар. Аха. Байдол Байбал Омосов. Истээччи быһыдьар. Табар истээччилэр бүп булаай. Оны хайдах бэһин трехөне баады кэссиргини сынасын утия хатарын. Оны хатары туора дит. Оны кырдык кэссээн ахаркан хатта. Ама кэссиэ үчүгэйдик. Короче, Ким кэпсичер. а, итире бастаан биир атын ырыаны оҥоро сылдьыбыппыт. Аха. Хапсыһыы диэн ырыаны. Ол онно заказ буолан хаддара ыгылыйбыппыт аай рамка иһигэр киирэммит. Оны что-то свое хотели. Ол онно олорон эрэммит Леха примерно бит көрдөрбүтэ Байбалга. Байдолга. Онно көрдөрөн бара. Короче, оннук бииттаах сайдахпытына туор тахсыа ньум. Таптал туһунан баран сүрүйэ Леха. Просто бэҕэт тиэ. Леха, Леха онукпа биит иһиттэн примерно хартыына көрдө. Хуруйар барабба. Аны ол арай бастаан көрө-көрө үөрэбин. Ол ону хада таптал темада баран сирдэ. Таптал бара э тохтоо оты. Хадара сайыҥҥы тема барда инде курдук. Так ол сайын туһунан хайыр эппит. Импровизация я. Ол саас башы хаялда. Саас. Хаар түһэ турдааны айыллыыга. Леха лыс чокка тылларын башы ата дая чокка хаясты. Ол кэнниттэн бастаан аһаастыматахпыт. Бастыгы куплетыттан Припев уруллунна онтон хайаатын били на какой момент наахтаа утаһабыппыт да наахтаа утаһабыппыт дии ну туох на октаву выше припевка эбэн биэппит баа хандара хөбүлээс бүтүн короче дьаһалална уже как дьаһалаа күтөннөбө баа процесс муска бабыта Икки чаас иһигэр музыкатын уонна тылын өһүн запиһин иһин икки чаас иһигэр Онтон командный цех үлэтэ конкретный. Онтон ол бириэмэтин кэтэстэххит эһиги ийэбитэр сразу таһараачпыт. Э, хараан таһабалахпыт. Бу Леха хараат тэбитигэр тугур уйдаабыта. Короче, массыына надо. А, өссө жестко это, не? Вообще кабриолет массыына индиан представляет. Кыһын өссө прикинь, рубашкалаах хотя кара кара үөрэбин. Ба, нур крутой буолуохтаата вот. Оны хадара бүт хаарбыт улла алла. Короче, били кыһынтан сайыҥҥы кэлэ аҕалар диэн курдук. Оны кайфуйдур. Оннук идеялаат үт. Үксү идея баар этэ. Онтон уже хаарбыт улла алла, хайыммыт кэлэ алла. Барыта көҕөрөн эрэр уже. Ыксааммыт хайааппыт. Тен Коля, мен Димискэ, Леха, ким? Ай Аян им буолбут. Короче, биир кровнецтаах уол турбо люктаах, короче. Люк, люкадай. Он олох четко олох блин, устан хаалааппыт аста вариант. Он олох па астыпа табыллаабыта. Она Леха кэргэнэ монтажтаабыта, ол снипеди. Онно, короче, ставбыт. Какого числа был? Хайын хагалан ыстааны реально. Он уже ба Рилс, Рилс, Рилску. А, просто рилсера, да, маста? Ага, маста рилсера. Ол ну вообще конкретно. Ба, реакция бата бар да вообще. Şu бадык. Реакция Русская дьон, ну туох көмөлөстө буолах дьаһаныгын Просто баатыллар дуу, эбэтэр бириэмэтэ хэпкэ кэллэ дьаһаныгын дуу, эбэтэр Туох пар фактор бартан ньаада оһола. дьаһанатына. Бэйэн дүлбэккин да хата кулаабды. А, бэйэн дүлбэт. Именно та команда үлэтэ бастан тура. Команда үлэтэ түргэн ыйдамнаах уонна чувство свободы наһаа в рамки киирбэккэбит эрэ бэйэбит баҕарарбытын уһуллахпыт. Соннук кутта дьэ бэһэт. Үлэлии дьаһартаххына ким эрэ эппитинэн сылдьарга куһамаабат. Лучше бэйэм маннык айан хайдах ордук үчүгэйдик барарбыт да. Ол иһин еще бай. Ол процессыттан онно команда үлэтэ хаан улахан. Исполнитель буолбатах. Тыл айааччыта, музыка оҥорооччута барыта жестко влияет. Онно командный дух баар. Иһиттиит. Дьэ, шибайдык. Араас карта. Букуйан биэрэн холбоду. Чаҕыстыган любой картаны булмантан оттон таҥан миэхэ көрдөрүмэ барылары көрдө. Уоттар олороллор. Кол быыгар астара кэлэр уолаттар. Давай, давай еще раз, еще раз. Пожалуйста, любой сиргэ стоп кере. Давай еще раз, еще раз. Эден кал. Майгыныр тугуна бит әмінен. Майгыныр эден көрім хасайын берем анда. Постан тахар камера көрдүк. Улам букуйан берем курдук. Курдук маны кылан букуйам. Соны билин сами сөбүлээн букуйаным олбут бар. Ол курдук барда аны салан. Төбүлүм я көмөлөс илиң маны кылара. Бэйэҥи харты миэхэ буана ену уран. Офигевайдылар. Манна лан уран. 1, 2, 3, Эти лырын хаттымылар. Батарейкалар дии. Я бу аһаан бүтүт. Онно улаана бу уступайды битер баран эбит. Онно болар эбит. Манна дьоннор баабар буолтахтар. Да. Бу ас аҕаллылар. Аһаан бүппүтүн кэннэ. Туох туох сэндвич да? Пицца онно Пицца онно сэндвичин. Бу инньэнэ хатабыт. Хамай биллилээх ырыаҥ ханныгый эйиэнэ? Хаба биллилээх та. А, хамай жесткай дьон бары билэр ырыата. Атта хасыгга бар. Хасыҥы диэн да? Хасыгга. Ээ, хасырга диэн. Мин түннүкпэр хайтарбыт сахсырга. Усуйан бары билэр дии да. Пускай дии. Киһи аайы ыллыы олорор буолаллар диэне барда. Дии да. Дьэ, уубут бар буолла. Бар буолла. Аспыт аһаан эрэ эбит. Тыбаарын ыыппыт кимирэн ушкита еще баадыгытар бу. Килибичээн ахан этэр. Тэнэта аһаан эрэ эбит. Дьэ, онно репетиция буола турар. Бүгүн киһи маннарбек баа киһи кэлиэхтээх. Курдук еще баа Бүлүү, мин эйин таптыыбын диэн соруктаах. Ол онно тыас-уус звугун бэлэмнэнэ сылдьар. Оннук чөккө олорор эбит. Короче, манна ылан эрэйпин. Банхаров кэлэн кураста. Дьэ, бэлэмнэнэ бөҕөлөр онно. Ыламмын куһарыбын. Уусулаан сойуттар оргуйбут санаабын бу маны ахтартан мин сылайдым Телуттары сүрэппин тарыйары тутаммын ыламмын куһарыбын. Бары бэлэмнээх дьаллар. Тус кэлбит. Онно анара алик олорор буолта. Ну, алик тахпыт тамала. Үлэ кэлдим. Суорат самый кыра бөлүөнэҕэ Альберт Эгигитин. Махтал! Я, бардыбыт! Биле кулаханна улахан оннун күлэһин. Айба, кина курдук буталар. Олоҕум саулын санаттан ойулуохпун баҕардым Өскөтүн бириэмэни эргитэн массыынаны айар эбит буоллахтарына мин тэҥнэбэтэ Дэ, бу концерт бүттэ, дискотека бүттэ, онто бу гостиницабытыгар кэллибит. Киэһэ буолла. Кыратык көрдөрүө, манна Али кытар Ноговицын суорат билэргэ буолуо. Бары билэҕит. Вот уонна курдук все бай. Кыра, дьоҕус, икки киһиэхэ сөптөөх бэртээхэй. Чаасын күнү миэнэ миэхэ выступление бар, тетя комната Дьокуускайга Дьокуускайбар барабын. Ээ, быһалайан тылым даже өҕүллүө буолар. Тетя Вадик. Хобана! Ити хасарданнан бу биһи гостиницабытыгар утуйан турдубут, онно тобу. Мин эчиллэ таҕыстым. Маннык кэрэ көстүүнү көрө-көрө эчиллинним. Наһаа үчүгэй. Бу манна туох туох эрэ любви диэн эбит. Туох эрэ диэн ааттаах эбит. Онно тобу Хаама-хаама гостиницабыттан чугас Чуобаабаны көстүү бар. Здравствуйте. Вот, аны бүгүн выступайдыахтаахпын. Оны эми баҕар табылыннаҕына кылгастык көрдөрүөҕүм. Дьэ, бүгүн манна выступайдыыбыт. Төрт чаастан. Бу Алик сылдьар. Алик кытта бүгүн бу Алик ведущайдыыр. Ведущайдыыр. Ну, манна фокус көрдөрүөхтаахпын. Спикер быһыытынан кэпсиэхтээхпин. Бэриннибит. Онтон үүрүннүбүт. Блин, через 5 минут тахсабыт. Уйбут санаабын бу мами ахтартан мин сылайдым Телутары сүрэппин тарыйары тутаммын ыламмын Выступление бүттэ. Мин санаабар, это нормально ааста. Өссө үчүгэйдик кыныам кыттыам этэ. Ты билигин уже элбэҕи билэҕин дии. Тугу гыныахтаахпын, хайдах презентация буолуохтааҕын, хайдах вопростар баар буолуохтаахтарын уже бэйэм билэҕин дии. Вот. Тургутук, тургутук буолаайы. Тон билигин дойдубутугар, куораппытыгар айанныыбыт. Видео түмүктэнэрэ чугаһаата. Көрбүккүтүгэр улахан махтал. Подпискаланаарыҥ, лайкытын хааллараарыҥ уонна бу төһө үчүгэйбитин маннык формат сөбүлээт улахана комментарийга суруйаарыҥ. Организатор, пожалуйста, төһө сөбүлээтигитий бүгүҥҥү выступленияны, ону кылгастык баһаалыста кэпсээн эрэ. Спикер, ага. Бүгүн хаачый выступление буолан ааста. Бу улууспут районный дворец культуратыгар Дьулустан Павлов кэлбитинэн сибээстээн залбыт тобус толору киһи бөҕө кэллэ. Наһаа бары астыннылар, үөрдүлэр-көттүлэр. Дьулустан наһаа дьиэдик фокус арааһын барытын көрдөрдө. Киһи барыта үөрдэ-көттө. Олус үчүгэй улахан махтал. Бүгүн өссө даҕаны кэлэ турар. Хорошо. Эйи курдук. Да.